Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. In a while saya tak buat video. So hari ni kita ada satu kereta untuk kita review. Okay, kereta ini ialah Kia Picanto 1.2 EX. Okay, ni dengan design kunci dia. So as you can see, sleek design. So dia punya kunci ni, design kunci dia sama untuk across Kia model in Malaysia. Mungkin ada yang tak sama kot. Selepas seminggu penggunaan kereta ni, saya punya average fuel consumption ialah 7.1 liter per 100 km. So which is taklah jimat sangat dan tak adalah teruk sangat dia punya penggunaan minyak. Okay, next kita go into the driving experience. Okay, in term of power, dia bukanlah satu kereta performance, tapi kuasa yang ada kat kereta ni, untuk kuasa kuda dia ada dalam, dia lebih kurang 84 ke 89 horsepower yang tu. And then dia punya Newton meter of torque is 122 Newton meter. Untuk normal town cruising, yes, cukup. Cuma bila kita nak pergi lebih tu, kita just follow the pedal dan dia pergilah. Tapi dia ada malas sikit mula, tapi bila dia dah get going, dia akan keep on going. Okay, so basically kereta kecil maneuver dekat dalam town. Okay, so kita akan rasa dia kuat sikit dia punya consumption dia, sebab kita ada stop and go punya traffic. Tapi kita kat dalam kawasan kampung, so stop and go tu bila kita jumpa traffic light je lah. Kita jarang-jarang kita jumpa traffic jam. Only certain cases ada accident ke apa, mungkin dia akan jadi lebih tinggi lah bila jumpa traffic jam. Okay, in term of ride quality untuk Kia Picanto ni memang better amongst the rival kat dalam segment A kat Malaysia. So dia memang bagi you, walaupun kereta kecil, tapi dia punya damping punya condition dia similar to kereta yang bersisi besar. So you takkan rasa sangat yang, you takkan rasa bawa kereta ni macam mana you bawa small car yang lain lah. So memang dia punya chassis dengan suspension setup dia memang agak baik untuk dia punya kelas. Okay, overall handling okay. Untuk tight corner, kalau kita nak spiritual driving memang okay. And then untuk interior dia, dia datang dengan infotainment jenis sentuh punya. Dia pun ada feature Android Auto dan Apple CarPlay. Interesting juga. Cuma kalau untuk Android Auto, you kena install APK untuk boleh access you punya Android Auto. Untuk Apple CarPlay, kita plug kita punya kabel dekat kita punya kereta, and then kita sambung kepada kita punya telefon, and then follow step by step punya ni lah. Yang best kereta ni sitting position dia. Sitting position dia agak rendah to the, so kita rasa macam kita duduk betul lah dekat dalam kereta. So ada certain manufacturer dia akan buat kereta yang kita rasa macam agak tinggi dia punya sitting position dia, walaupun dia boleh laras tapi kita still rasa tinggi. So kereta ni memang kereta segment A, so you tak expect much untuk dia punya space, especially dekat belakang. Bila kita fully occupied adult kat depan, kat belakang memang dia punya ruang dia agak terhad. Siapa yang berketinggian lebih daripada 175, dia mungkin akan rasa tight sikit lah kat belakang. Tapi kalau tinggi around below 170, should be no issue lah, boleh duduk kat belakang. Okay, kereta ni juga dia datangkan dengan Isofix punya mounting point untuk child car seat. Okay, dekat dalam kereta ni bukanlah semuanya bagus. Okay, macam touch point kita yang main, macam steering wheel dia bagi leather wrap, tu bagus. So yang kita akan rasa murah, dia punya lampu kabin dengan dia punya aircon. So dia punya aircon punya selector tu untuk ni kita rasa murah lah. Dia tactile feel tu tak berapa menarik compare tu dengan yang dekat steering. Dekat steering ni memang tactile feel dia memang kita rasa premium. Dia bukan common untuk banyak model yang berbeza. Punya signal dengan dia punya wiper pun memang kita rasa solid. Dan sama juga lah dengan dia punya switch untuk power window.
dan kita punya door mirror. Memang ada rakan yang bertanya kenapa saya ambil Kia. Kat sini saya akan nyatakan lebih kurang 5 sebab. Sebab yang pertama, Kia Picanto ni similar dengan Kelisa. So which is dia ada lagi banyak feature daripada Kelisa ya, kereta baru kan, kereta yang keluar pada tahun baru. So similarity antara dia dengan Kelisa tu ada. So dia macam refined version of Kelisa. Previously saya own a Kelisa, and then this car remind me a lot of Kelisa punya ni lah, practical, semua senang kita nak bawa walaupun kereta kecil kan. Nombor 2, dia punya overall design luar dan dalam. Design luar dia memang cantik. Punya interior dia pula, dia menggunakan infotainment system yang jenis touchscreen, dan dia ada beberapa jenis reading yang kita perlu untuk monitor. So dia pun ada reverse camera. Kereta kecil dengan reverse camera ni macam kelakar, tapi sebab dia punya mounting position of screen tu, kita rasa senang nak tengok. Agak kelakar kereta kecil yang ada reverse camera, tapi maybe yalah, dia one of dia punya feature penarik kan. Okay, yang ketiga, kereta ni datang dengan rear disc brake. So untuk kereta baru pada tahun 2020 yang segmen A, B, memang dekat Malaysia ni so far, kalau tak silap saya, memang tak ada dah yang ada rear disc. Tapi tak pasti kalau New City. So far memang dah agak jarang lah kita dengar untuk rear disc brake. Yang keempat, memang ambil konsep Mr. Bobby Ang. Dia cakap kalau kita nak beli kereta yang kita akan loan untuk satu period, kita ambil kereta yang ease pada mata kita, yang kita tengok sedap, yang kita rasa sedap. So dalam sepanjang kita membayar tu, kita tak rasa menyesal lah. So kalau nak cerita pasal resale value kereta, memang kalau bukan Honda, bukan Toyota, bukan Produa, kat Malaysia ni memang price dia memang akan drop lah. Cuma kalau tak silap saya, previously Kia ada mention yang siapa purchase Kia and then you want to purchase a new Kia, dia ada dia punya control price kat situ lah untuk second hand value kereta. So itu yang keempat. Yang the last one, sebab saya nak get into balik, nak gain balik saya punya knowledge pasal otomotif. So saya memang previously, sebelum saya dalam current punya profession, saya ialah seorang mekanik daripada bengkel-bengkel biasa lah, tak ada yang ni pun. So kita rindu lah, kita nak pegang spana, kita nak get into direction balik. Inilah kereta yang saya pilih untuk saya bermula balik dengan spana. So insyaAllah lepas ni kalau tak ada apa haral, insyaAllah kita target by next year kita akan start another series of DIY how to dekat Kia Picanto ni. Okay, itulah 5 sebab yang saya beli kereta ni. So kita recap balik. First, dia similar yang Kelisa, and then nombor 2, dia punya design luar dan dalam. Nombor 3, dia pakai disc brake. Nombor 4, sebab agree dengan Bobby Ang punya statement. And then yang kelima, kita nak start DIY project dengan kereta ni. So that's it untuk kita punya test drive. And then kita akan buat walk around lepas ni, and then kita akan tunjuk lah dia punya overall punya rupa, and then dia punya luggage kat belakang, and then I will show luggage full condition yang lepas kita orang shopping last week. Kalau you berminat, you boleh tengok lah macam mana. Tak semua orang akan prefer kereta kecil, dan tak semua orang mampu untuk memiliki kereta besar. Jom kita buat walk around. So ni bahagian belakang dia. Ni dia punya lampu brake dan reverse. Okay, ini rear fog lamp. Rear fog lamp ni buka dalam keadaan hujan lebat ataupun dalam keadaan berkabus sahaja, bukan untuk suka-suka guna waktu malam, silau mata. Tolong faham, silau ah. Okay, so ini daripada sisi tepi. Okay, kereta ni memang tak besar mana, cuma spek sheet dia nanti you boleh tengok Kia Malaysia. Okay, so ini dia menggunakan rear disc brake. Di hadapan, so dia punya rupa dia agak garang sikit.
Okay, ini dia punya headlamp, ada DRL dengan ada lampu biasa lah. Dan bawah tu signal. Okay, yang ni kita punya front fog lamp. Okay, untuk sirip angin tu memang function. Okay, dia function sampai ke belakang sana. So untuk aerodinamik memang dia berfungsi dengan baik. So dia ada shark fin antena. Okay, jom kita tengok dia punya ruangan dalam dan enjin dahulu. Okay, ni dia punya bahagian ruangan enjin. So enjin 1.2 4-speed automatic transmission. Okay, so yang ni untuk check kita punya ATF, ini nak check kita punya engine oil. Ni dia punya windscreen washer, air lagi. Okay, jom let's go inside. Ini ialah airbag off untuk passenger. So kita bila tak budak ke depan kita off. So saya boleh off lagi, and then nanti saya akan off lepas ni lah. Okay, and then so ini dia punya glove box size. Ada kita punya face mask dekat dalam tu. Dia tak adalah luas mana tapi still can fit item lah. Okay, tu kita punya center console. Then kita punya steering wheel. Okay, seat dia sebenarnya agak luas juga untuk kereta kecil. So kita boleh tengok tempat duduk belakang. Okay, tempat duduk belakang memang space agak limited. Okay, ini depan ni pun lebih kurang saya punya ni driving position. Okay, boleh tengok untuk yang setinggi saya 163 tak terasa sangat lah. Tapi siapa yang melebihi 175 dia akan rasa yang ruang belakang ni tak berapa muat. Okay, ini pandangan instrument panel daripada belakang. So yang lagi satu dia punya reverse camera dia integrated dengan backdoor garnish dia. Okay, ini ruang luggage yang 255 liter. So dia memang dalam lah. Okay, so kat sini dia ada top tether untuk ISO punya seat. And then kalau you nak turunkan seat memang mudah. You guna satu ni, galak dan turun. Okay, so boleh tengok lah macam mana. Tapi memang ada distance yang agak tinggi. Kita tengok dia tak dapat flat, tapi still boleh berfungsi dengan baik lagi lah. Kalau you ada barang nak load banyak, bolehlah you turunkan seat. Lagi satu yang dia punya ni dia. Okay, saya naikkan balik. Dia punya passenger tengah punya seatbelt dekat dalam bed ni, dekat dalam seat. Okay, dia tak adalah tergantung macam ada certain chemical buat dekat atas tu. So design ni bagus. And then satu lagi ni, kita boleh masukkan ni kat dalam lubang ni. Okay, so bila kita nak flip ke bawah dia tak ada masalah. Sebagai kesimpulan ataupun conclusion, kereta Kia Picanto ni sesuai tak untuk kita guna berkeluarga sebagai salah satunya kita punya kereta? Untuk saya punya ataupun pandangan peribadi saya, kalau untuk salah satunya kereta yang kita ada pun dah cukup untuk kita pakai kereta segmen A ataupun kereta Kia Picanto. Maybe pendapat saya ni tak boleh diguna pakai untuk semua orang, tapi untuk saya punya personal, untuk kereta segmen A kita nak gunakan daily sebagai satu-satunya kereta kita memang sesuai lah. In term of consumption dia memang tak berapa tinggi. And then sebab yang datang ni standard dengan rim 14 pun, apa ni, cost of tire pun tak tinggi. Cuma saya belum dapat price untuk next service. Dapat nanti I will share with you dia punya servicing cost macam mana until hujung tahun ni ataupun tahun depan, before kita start kita punya DIY series. Okay, so terima kasih menonton.
Assalamualaikum. Bye. Drop stupid balls, well, get off this again.